teman-teman, ketemu lagi dengan Wafli Hadimin Sakira dan Wafi Mama. Nah tadi kan baru kesan kita dengan Teta Yaya, Teta Mani, abang-abang, terus apa lagi ya? Udah tuh Teta Yaya. Ada anak-anak rame. Ayo kita buka kan. Tadi aku dapat paket. Ica soalnya nggak dapat paket. Nah karena Ica nggak boleh dengan Umi. Nggak boleh ya. Nah nggak usah lama-lama, kita langsung buka aja. Let's go. Udah kita buka. Udah. Kita buka nih, udah terbuka. Ini ya. Enggak panas. Tidak panas tuh kan nih. Kita godanya begini kayak baju. Nggak tahu dan jangan lupa share juga tuh. Jangan lupa share, subscribe, like, dah.